Kaitor chwng o jaga o chwng school o porinai cherai se maliya kwrwi wng tongkha. Bosor kaisa chini oro o school porinai kwrwi no chwng mo school no narwk ton tonikha. Hingkai tabuk bwskango April hingka kai cherai admission naharnani somoi. Hingkai abo hai cherai rok o area o thoja tong chwng oroni borok rok bai salai nani hin phaimani. Hingkai pasapasi o jaga o private, non government onek school kwbangma tongo o jaga o. A sujuk o thangwi akhoi jara family kisu sochol choli tongnai oborok hingka kai borok apni khimano jebabe hok thangbaio. Apni school o hingkai chini o jaga o Bangla bai medium school mo, aboni bagwi chini o jaga o chwng cherai maya. Hingkai phainai April mas rogo bo chwng aphi cherai jugar da khaimanno hinwi oroni borok rok bai chwng khula ekdom free discuss khainani bagwi chwng phailaimani. Tamni bagwi school ni student rok maya sir, sorkari government rogo to motamoti facility mano. Cherai rok chamung nwngmung hoite nini stipend hoite mano, tamni bagwi le satro kwrwi wngnani tongo? Satro hingkhe khe oro o ja chwng borok bai bo salaikha. Oroni borok rok bai no, o parani borok rok bai salaikha. Hingkhe jotono o jaga o pasapasi je Engraji medium school tongmani a jaga o borok porinani hin thangbaikha. Hingkai borok ekta dabi nahar saka, mo school no Engraji medium bo convert khainani. Hingkhe ang saka convert khainani thangya hingkhe chwng phwrwngnai rimai ang sabunai. Hingkhe aro chini problem wngnai Bangla background teacher, chini thani tabuk je existing tongmani abo bai chwng abo maintain khai thanani somoi ta nukjaknai. Hingkhe chwng tabuk abo thaiyaui chwng mo school no swkang phainai bosoro chwng tamo khaiman, borok bai salai hin phaiman ta. Sir, nini sinimung kisa rwdi. Ang wngkha Mungia kamini TTAADC ni inspector of school. Acha, hambai sir. School o norok achuk laimani, tamoni bagwi achuk laikha? O ni bagwi ta English medium thongthung hin ta chwng. Obo master ba recruitment naya kho English rok. Oboni bagwi ta. Oro para o tongo English phwrwngmani BA, MA onek tongo. B.Ed khlaiyak bo tongo. M.Ed khlaiyak bo tongo. Obo orok chakri maya kho. Tabuk oro English medium wngkhai tini, chini borok bo oro chakri mannai hinwi ta. Borok le chakri se maya hwnkhe o sorkari school o phudi phwrwngna bo borok? Oro sorkari school kaisa tongo, ani bwsa Simeon Rangkhol, MA poribo ta. Obo Khowai se tongo tabuk. Acha. Tabuk tamo uansukha oro je tini IAS officer phaimani? Uansukmani oko twi phano wngthung, Bangla phano wngthung hinwi sakha ta. Kintu oroni, oro to backward, backward jaga wngwi ujang tlangnai ta. Oro bo de thangno. Nini sinimung khe? Mukta Kishore. Oh, tamo Rangkhol? Rangkhol. Bo kamini? Oi, Depthang.